et austatud ajakirjanikud, Tallinna nõukogu just lõppes. Taas kord on üks oluline roll tulenevalt siis valimistulemustest. Keskerakonnal täita see roll on see, et tuleb esitada omapoolsed kandidaadid Tallinna linna volikogule. Loomulikult me palume volikogu liikmeid neid toetada. Et tulenevalt ka koalitsioonilepingust rohelistega näeb ette selle, et Keskerakonnal on 6 abilinnapea kandidaati. Meie jaoks on hästi oluline see, et see teadmised, need oskused ja ka järjepidevus igal juhul oleks tulevases linnavalitsuses esindatud. Kindlasti kannab väga hästi Taavi Aas, samuti Eha Võrk ja Kalle Klandorf. Me soovime seda, et oleks ka neid, kes on linnasüsteemis teeninud ja nüüd on aeg meie arvates neil teha järgmine samm. Selleks on Vadim Belobrovtsev, selleks on Andrei Novikov, kes siis Riigikogus liigub taas linnavalitsusse, kui volikogu nii otsustab. Ja Tõnis Mölder, Pirita tänane linnaosavanem. Ja samuti on Tallinna nõukogu ettepanek, et ka võiks olla üks uus tulija, kelleks on Aivar Riisalu. Ja kes võiks samuti saada siis tööfrondi ja valdkonna Tallinna linnavalitsuse ettevõtlusvaldkonnas. No, Aivar Riisalu on küll nüüd üllatus, ma arvan, et ilmselt 3 tõenäoliselt ei olnud, aga äkki natuke siit põhjendate, et miks just valik Aivar Riisalule langes? Tegelikult on niimoodi, et tõesti meie tänane sõnum on see, et Tallinna nõukogu on oma otsuse teinud, meie kandidaadid nimetanud. Ja nii nagu te aru saate, siis tulevane linnavalitsus, juhul kui volikogu selle kinnitab, on 7 liikmeline, siis 7 abilinnapead plus linnapea. Nüüd kõik täpsemad küsimused. Meil on selline plaan, et homme kell 12 me teeme kõik ühise pressikonverentsi, kus siis ka kõik abilinnapea kandidaadid on kohal, nii et siis saate kõik oma küsimused küsida. Kus täpselt pressikonverents toimub, selle anname mõnevõrra hiljem teada. Aga üksik asja oli homme, aga üldine küsimus, kuidas meeskonnaga rahul olete? Ma arvan, et meil saab olema väga, väga töine üksmeelne meeskond. Meil oli täna kohtumine, rääkisime valdkondadest, rääkisime, mida need valdkonnad sisendavad, millised muutusi tuleb hakata ellu viima ja kõik olid valmis. Millised olid need kandidaadid, kes läbi ei läinud? Selliseid kandidaate ei olnud. No, millise kandidaadi puhul oli nagu rohkem sellest diskussiooni või arutelu? Ma arvan, et meil oli kõigi valdkondade kohta täna tõsine diskussioon. Ma palusin kõigi kandidaatidele enne, kui me läksime otsustusprotsessi juurde, et nad annavad ülevaate, kuidas siis nemad näevad esimesi samme 4 aastat. Selge on see, et paljud inimesed on ju uued oma valdkonnas ja siin kuulda detailset ülevaadet, see ongi selle eesmärk. Aga see, et on see tunnetus, et me kuulasime kõik kandidaadid, palusime neil teha väiks ülevaate, nii nagu linnapea kandidaat Taavi Aas täna just praegu teile ütles, et homme on siis tõesti see võimalus, et kõik kandidaadid, siis meie erakonna poolt või ühe koalitsioonipartneri poolt 7 inimest annavad ülevaat oma valdkonnast. Kas Belobrovtsevi valik Belobrovtsevile langes sellepärast, et oleks ka üks venekeelse kogukonna esindaja olemas saada linnapea kohale? No kõigepealt Keskerakond kunagi ei ole soovinud ju lüüa erinevaid kogukondasid lahku. Meie soov on olnud see, et ehitada sildasid, et Eesti sidusus oleks võimalikult tugev ja kõik me saame aru, et 1,3 miljonit elanikku siin Eestimaal on kõik meie inimesed. Kui ma saan aru, et küsimus tuleb selle pealt, et tema nimi on siis Vadim Belobrovtsevi venekeelne nimi, nii võib öelda ka Andrei Novikovi kohta, nii et aga ei, et ma arvan kindlasti see ei ole nüüd ühes või teises mõttes määrav. Aga IRL-ist te olete välja astunud nüüd juba? Ma rõhutan veel kord. Ma olin nõus osalema Tallinna linnavalitsuses ettevõtluse abilinnapeana, eelkõige spetsialistina, sest ma olen eraettevõtlusega tegelenud 30 aastat. Aga miks ikkagi see põhise stiimul siis oli, et miks te selle koha vastu võtsite? Mis see tõukas teid tagant? Ettevõtluskeskkond laiemas mõttes Eesti Vabariigi pealinnas ja Eesti Vabariigis tervikuna on selline valdkond, kus päris poliitikutel üksinda otsustades on tihti raske toime tulla. Ja ettevõtjana olles nüüd 2,5 aastat olnud jälle pärast Riigikogu praktiline ettevõtja, ma tegelikult näen päris arvestatavalt probleeme, mida saaks teha paremini nii riigitasandil kui kohalik omavalitsuse tasandil. Ja see oli see motivaator, ehk mul endal on kõik paigas, ehk
ma olen alati öelnud, noh, niimoodi lihtsas keeles öeldes, et mul endal ei ole enam midagi puudu. Ma olen enda jaoks selgeks mõelnud, kui palju on palju raha. Ja järelikult võiks minu vanuses ja minu heas, ma saan eelkõige olla teistele tööandja ja ise vaadata suurt pilti ja see on hea väljakutse. Mulle meeldib vaadata suurt pilti, et inimesed minu ümber, ettevõtjad minu ümber saaksid paremini majandada. See on hästi oluline praegu, sest meil ei ole väga suur majandus ja me oleme tohutult kiiresti igasugustele turbulentsidele alluvad ja meil võib üsna kiiresti näiline edu muutuda kriisiks, ehk see on Eesti majandus eripära. Aga ikkagi ka spetsialistist abilinna peal erakondliku kuuluvust saab olema? Teades Keskerakonna põhikirja, siis ma ei tea isegi, mis nad minuga selles mõttes tulevikus teha saavad. Selle lihtsalt põhjusel, et ma olen sealt ju ära läinud valitavalt ametikohalt ja see oli omal ajal väga suur kuritegu. Ma te kindlasti Keskerakonda ei astu. Praegu te olete parteid. Ma kõigepealt ootaks ära üldse volikogu otsuse, hakkaks tööle ja räägime sellest siis, kui see on teema. Ma täna küll, täna ei ole selle peal isegi, ma ei julgen teile öelda mõelnud, jah? See kahjuks on nii.